Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Satra di psa de 2009 yonguwan meki sweri tak' den o representi den yonguwan na ini san wi e kari de Nationale Jeugdraad, a orga di mu luku ala sani di abi fu du nanga yonguwan. Ministri Steven McAndrew fu wrokoa fersi wroko kasa nanga yonguwan tori taki a sa de so taki a nyun strukturu di seti nownow de, dan den yonguwan no sa abi soso wan wroko fu gi rai, ma owktu den sa abi fu taki te politiki besroiti e teki, te wi e taki abra yonguwan. A tori disi feni presi na ini Congreshal, pe owktu presidenti Chandrikapersad Santokhi ben sori fesi. Fu kari sma kon fu kon luku yu kondre, dan yu mu abi fa yu si ala sma de nanga computer nanga telefon nownow de wan bun tranga website a loktu. Dati meki a ministeria fu TCT opo wan website pe difrenti tongo yu kan leisi nanga wan lo tra sma di abi anu na ini toerisme tori. Freida di psa de dan na ini a bankethal fu Hotel Torarica nanga wan druk a tapu a knop, a website disi kon a loktu, kisi libi, e wroko. Fo wiki baka makandra dan ministri Permanent Sewdien fu kweti, prani nanga fisitori Siti Nikeri fu sidon taki dape nanga den buru nanga den tiriman fu den man di e seti watra, te wi e taki abra prani grontori, den waterschappen. Den taki abra ala problema di de. Satra di psa de dan a ministri sidon nanga ala 12 orga di e tiri den waterschappen na tafra. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.